Sou, an domat si mer dann live mat eisem leschte Stream vun Luigi's Mansion 2. Ech hoffe mol dat gëtt de leschten. Mat der leschter Villa. An da kucke mer mol wat eis d'Spill lo fir Iwwerraschungen op den Teller bréngt. Let's go! Wou soll's hingeen, Luigi? Jo, mir maachen natierlech weider an der Story. An zwar am Trugschloss. Der Haustürschlüssel. Luigi, das letzte Finstermundstück scheint zu schlummern im alten Trugschloss. Jener Bau trägt seinen Namen völlig zu Recht, ein wahrlich sonderbares Gemäuer. Bisher hat es sich jeder tieferen ektographischen Erforschung entzogen. Dennoch wurde dort die stärkste paranormale Energie aller Zeiten gemessen. Oh Gott. Soll ech mal kurz en Soundcheck? Jo, fir dee bëllege Mikro deen ech hunn ass dat ok. Wéi gesot, ech testen demnächst mol mäi Standmikrofon, vläicht funktionéiert dee jo awer erëm. Mol kucken, Technik brauch jo heiansdo seng Paus. Äh, ups, B gedréckt, sorry. Ah, mir hunn de Schlëssel direkt. Ja, okay. Mat dem Schlëssel geschitt awer nach eppes ganz Dommes. Den een oder aneren kann sech schon denken. Bei all der Spukaktivität dort ist es mir leider nicht gelungen, das Finstermundstück zu orten. Du musst dich wohl oder übel auf deinen eigenen Riecher verlassen. Viel Glück, Luigi. Ok, dat gëtt jo scho ganz witzeg elo. Direkt schonns eng Balance-Passage. Ok, dee wär scho mol iwwerwonn. Oh jo, d'Atmosphär ass wierklech elo do. Oh Gott. Net roffalen, net roffalen. Ja, och gepackt. Okay, da geet et lass. Ah, nach eng sou eng Passage. Ah, cool. Oh nee. Okay, et gëtt keen zréck. Da kucke mer mol wat eis hei sou erwaart. Am Trugbild-Schloss. Feelt hei schonn eng Statue? Nee. Do ass och alles ok, jo. Ah nee, de Polterpinscher. Bad Doggy. Okay, lo geet et richteg lass. Jo, mir joe lo mol wéi d'éischt den Hond eemol an d'Schlass rakommen. Kënne mer scho kucken, wat dobannen eis erwaart. Relativ vill Geeschter anscheinend. Okay. Anscheinend hu si méi Angscht vu mir wéi ech vun hinnen. Oh, an hei ass eng Truh verstoppt. Okay, cool. Ah, de Polterpinscher, do ass en. Hä, eng Hondehütt? Dat ass awer keen Agang, nee. Hei schéngt eng fake Mauer ze sinn, déi eis nëmme Geld verschaaft. Äh. Nee, Geldkischt. Ja, okay, dat ass och nëmme Geld. Soss näischt? Okay. An hei kënne mer ran. Solle mer dat scho man oder fanne mer hei nach iergendeppes? Ah, den Hond ass dobannen? Okay. Den I geht da lo fir eis. Gütiger Preis, du Pudel. Der kleine Streuner scheint sich da ganz wohl zu fühlen. Wenn er wüsste, wie viel Ärger er uns macht. Hast du nichts für ihn dabei? Einen verhexten Hundekeks? Damit könntest du... Ah, vergiss es. Ein absurder Gedanke. Du musst wohl einen anderen Weg hineinfinden, mein Lieber. Okay. Jo, da gi mer wahrscheinlech iwwert de Brunnen, ne? Suen! Okay. Ass dat hei ofgebrach? Holy shit, man. Dat ass jo mega safe hei. Scheren den Hond. Ah nee, leeft rem fort. An hei sinn anscheinend och Geeschter. Ja, oh nee, och net déi staark. Äh. Oh ja, allen zwee, let's go. Schéint der nëmmen zwee ze sinn. Oh nee, an sou wéini. Ja, de Gréngen trefft eis einfach net. Fannen ech gutt. Ah, okay, do hu mer elo e bësse verkackt. Egal, elo hu mer allen zwee un der Ketten. Oh, oppassen, deen een huet nach ee Liewen. Ja. Wann deen eis trefft, dee mécht relativ vill Schued. Nice. War dat alles? Jo. Verstoppt sech hei eppes? Ah nee, nëmmen den Hond seng Spuer. Okay. Da lafe mer dem Polterpinscher mol no. Wer bass du do? Okay, fir do Dingens opzeman. Sou, ran do. Ah, hei geet... Ah, okay. Dat war jo guer net sou schwéier. Häerzer, dat ass gutt. Kréien ech dat do uewen och iergendwéi verbrannt? Ass hei iergendwéi eng Kuel oder sou verstoppt? Nee, anscheinend net. Ah dach, hei ass eng Mauer, déi falsch ass. Okay. Okay, wat huet dat mat deene gréngen... Ah, kuck mol do. Domat komme mer mol un dat Geld hei. Ass awer och nëmme Geld. Nach keen Edelsteen fonnt, respektiv de Bu. Mee ech weess net wéi fréi de Bu hei kënnt, keng Ahnung. Ja, okay. Oh Gott. Ah, do muss man den Teppech lo... Okay. Dofir war den Teppech do. Oh ne, do kommen nach méi Ritteren. Ah, déi, nee, déi domm Spann. Okay. Ass och nëmme Geld. Okay, da sëtze mer eis mol op den Troun. Irrgartenkatakomben? Oh nee. Hä? Verstoppt sech do eppes? Ah sou. Déi Dénger hu Sensoren. Äh. Anscheinend si mer bis elo nach ëmmer richteg. An hei ass d'Mauer, okay. Also dat schéngt richteg ze sinn an dann hei ne? Ah, Tatsaach. Bah, gi mer anscheinend ëmmer richteg, wa mer den dem Hond noginn? Ech denken, ne? Mee gëtt et hei kee Geheimnis? Ah, dat ass fake. Okay. Oh Gott, ja, ech loosse mech natierlech treffen. Cool. Okay, dat war anscheinend e Geheimnis. Fir e Bonusraum. Okay. Äh. war elo net schwéier. Gëtt och nëmme Geld, ne? Ja. Okay. L Na, ech gi wahrscheinlech elo gläich e bësse gestéiert. Ja, den Hond geet hei erop. Do ass er wahrscheinlech schon fake. An hei ist d'Dier. Okay. Okay. Oh ne, et sinn och déi Schreckgeeschter derbäi. Eliminéiere mer déi mol. Wat? Deem säi Brëll hänkt fest? Oh, déi schloe mech jo hei KO, Mann. Uff. Waart, wann dee Schreckgeescht lo fort ass, kréie mer wéinstens e bësse Liewen. Okay. Ja, an dat sinn allen zwee. Nice. Okay, dat war knapp. Mécht dat Déngen do eppes? Ah, de Boo! Nice. Da komm mol heihinner, da kriss du lo mol bëssen an d'Fress. Yes, down. Hä? Ass do normal eppes Gieles? Nee, dat sinn nëmme Mënz. An deem Gefääss do ass näischt dran, oder? Gesäit aus wéi en Edelsteen. Ah, dach! An heihanne kréie mer Häerzer hier. Dann huelen ech mer déi mol. Well jo, déi Supergeeschter do maa jo relativ vill Schued. Sou. Dee gräift eis wahrscheinlech rëm un. An den Hond ass awer anscheinend heihinner gelaf. Okay. An hei verstoppt sech näischt. Okay. Ey, ech héieren den Hond. Ech glaub, ech muss op meng Batterie och oppassen, dass déi erëm platt gëtt. Uff, esou een. Okay. Ah, do muss ech... Ass dat do en Eemer? Nee. Ech brauch iergendwou en Eemer. Äh. Ah, do steet een. Ah, den hunn ech net erkannt. Sou. Domat netze mer déi Planz hei. Oh, déi huet nëmme Geld fir eis. Okay. Ah lol, hei kann een einfach duerch. Ah. Dat ass en neist klengt Rätsel. Mee de Polterpinscher ass awer net heibannen, oder? Dach, an dem Faass anscheinend. Oh ja, da fänken. Uff, dat huet anscheinend guer net gär. Nice. Yes, ok, dat war dann déi éischt Missioun. Elo kënne mer endlech an d'Schlass eran. Da man mer dat mol. Da bist du ja wieder. Toll, wie du diesen kleinen Flitzer geschnappt hast. Bleibt denn dann Deska endgültig am Museum? Anscheinend, oder? Ja, Mann, das sind endlich dran. Okay, tipptopp. Okay, Zäit fir Missioun 2. Doppeltes Dilemma, oh Gott. Die paranormalen Messwerte im Trugschloss steigen und steigen. Solange mein Paraskop derartige Kapriolen schlägt, kann ich das Finstermondstück nicht nie ordnen. Oh, da ass en Assistent och am Trugschloss, oder wéi? Dann let's go! Mhm. Da gi mer mol kucken. Ah, meng Kilobytes sinn am Keller. Ech hoffen, dat, dat kritt sech lo gläich rëm. Ja, ok, elo si mer erëm do. Ech hoffen d'Cutscene ass wéinst elo um Stream gewiescht. Jeweils war de König Buu grad do. Ah, direkt mol e Geheimnis gelüft. Oh nee. Mat ville Geeschter. An dat nëmme fir en Diamant, en Juwel. Leider net, ass d'Zeen net drop komm. Ok, schued. Ja, ech konnt och net, ech weess net firwat op eemol meng Internetverbindung einfach fort war. Mä bon, op jiddefalls mir haten d'Dier opgemat, et war stackdäischter an jo, König Boo stoung direkt virun eis. Kann ech déi Déngen hei och rëm zouman? Ah jo, ok. La, fir méi schnell duerch dat Schlass ze reesen wahrscheinlech. Anscheinend sinn awer béid Dieren hei op. Da gi mer mol einfach einer. Okay. Hei ass einfach näischt. Cool. Hei awer erëm. Ah nee, net déi mam Eemer. Oppassen, oppassen. Ah, en hat säin Eemer grad ausgedo. Yes, okay. Oh, wat? Komm. Wéinst ee sou een bloe mol fech. Mist. Ah. Ja, schlo mech nach. Na ja, sicher. Wou ass déi lo verschwonnen? Ah, do am Ritter. Komm mal einer. Ah, weg mat dem. So, da ass awer nach een hei iergendwou. Hei am Ritter? Ah ja. Da komm mal einer. Bicherregal do. Okay. Ah, dat ass ee vun deenen Teleporter. Nice. Ah, hei feelt awer nach e Buch iergendwou. Hä? Ah, okay, mir mussen an der ganzer Villa Bicher fannen. Okay, okay, okay. Ech wa mer blot Buch hu, wësse mer wou mer hi mussen. Wat ass heibannen? Eng Kichen. Okay. Aua. Okay. Anscheinend ass dat eng Fake-Dier. An déi richteg Dier ass hei. Ah jo, si ass jo och net op der Kaart agezeechent. Cool. Fanne mer hei eppes Bestëmmtes? Hunn ech eppes fir déi Planz lass ze ginn? Nee, awer hei ass e Bonusraum am Frigo. Wow, heavy ausgerutscht, awer trotzdem gepackt. Nice. Awer och nëmme Geld, déck sad. Ah, hei ass Schank dran, okay. Hu mer dann iergendwou elo nach eppes, wat mer op déi Planz do schmäisse kënnen? Ah, de Poulet. Nice. Jo, ech géif och elo gudde Poulet iessen. Kéint ee sech nawell nom Stream gönnen. Also keng Ahnung Steve, wann dat Chicken House do nach gëtt, wous de mer soos, hätt scho Bock do elo ze bestellen lol. Hei ass näischt verschwonn, mee ass dat e Lift oder fir ass déi Planz heibanne gewiescht? Nö, do ass einfach näischt, okay. Do uewen ass nach en Teleporter, da ginn ech mol an dee Raum. Vläicht fannen ech jo do dat eent oder anert nach. Wat soll dat da sinn? Eiszäitausstellung, okay. Sou Äisräim haassen ech a Luigi's Mansion. Zum rutschege Buedem. Oh, den Toad! Ah! Dobannen ass den Toad. Okay, komme mer iergendwéi un deen? Klimaanlag, déi funktionéiert anscheinend. Ah, okay, lo verstinn ech. Hei brauche mer Feier, ne? Hei muss mer iergendwéi mat Feier zréckkommen. Okay, hei fanne mer kee Feier, ne? Nee. Okay. wësse mer scho mol wou den Toad ass, nämlech dobannen. Muss mer just nach iergendwéi eng Méiglechkeet fanne fir Kuelen oder sou iergendeppes an dee Raum ze bréngen. Dat gesäit e bëssen no Kampfarena aus. Ah, d'Foxecher sinn es hei. Okay, finde sie. Von dort aus kann ich den Toad zu mir zurücktransportieren. Okay. Dat heescht, déi hätte mer da scho mol. Äh, just d'Fro ass, wéi komme mer do rop? Onsichtbar schéint hei näischt ze sinn. Gi mer mol einfach weiter. Dat hei schéint nämlech Trapen ze sinn, déi nach iergendwann erop ginn. Okay, do feelt eng Dier. Hä? Déi gesäit awer fake aus, oder? Ne, ass anscheinend richteg. Okay. Ah, fir e Juwel. Okay, cool. Wow, wéi dat mech einfach schléit. Sou, Manéiere geléiert. Ass hei nach een? Anscheinend. Okay. Anscheinend net. Oder ech fannen en net. Mee bon, schéngt net sou wichteg ze sinn. Wat ass dann hei dranner? Ah, nach e Buedzëmmer, okay. Ja, den hu mer. Komm. Nice. Eppes Gescheites ass heibannen awer och net. Nee. Mee dat Witzegt ass, de Spigel weist den anere Raum. Okay. Weird Buedzëmmer. An hei sinn och keng Teleporteren an deene Räim. Oh, do ass en Toad. Hä? Sinn zwee Toaden heibannen? Okay, oppassen, déi hu Spärer. Sou, elo musse mer déi Planz eliminéieren. Wéi maache mer dat? nach rof. Okay, wat ass hei dran? Ah, en Teleporter. Okay, cool. Keng Ahnung ob dat do... Nee, dat ass fir Feier ze man. Oh, ja! Moment, kréie mer dat elo hin? An dee Schnéiraum ze goen mat... Mat Feier? Ass dat scho méiglech? Nee, mir brauchen en anere Raum, wou et Feier gëtt. Ne? Hei hu mer och kee Feier. Nee. Okay. Mee hei sinn zwee Toten iergendwéi. Interessant. De Waassereemer hu mer och nach net fonnt. Okay, da gi mer mol einfach weiter. Okay, hei kann man den Teppich abrullen. Ass dat fir iergendeppes gutt? Keng Ahnung. Sou. Wou war mer elo nach net? Ganz uewen, ne? Do misst jo dann och nach en Teleporter sinn. Oh boy. Okay, hei brauche mer och Wasser. Also hei muss et wahrscheinlech och en Teleporter iergendwou ginn. Hei gëtt et och d'Feier anscheinend. Okay. Okay. Ah, et schéngt awer nach Bosskampf ze kommen. Ah, nee. Lol, een ass scho verbrannt um Feier. Komm, saug déi an. Nice. Ist einfach d'Feier gelaf. Puh. Okay. Also hei kréie mer eis Feier hier. Da giff ech lo virschloen, mir gi mol Holz sichen. A maache mol dat Äisrätsel, dass mer den Toad do mol kréien. Sou. An da gi mer domat an den Äisraum. An da schmëlze mer hei mol e bëssen Äis. De Mammut selwer verbrennen geet jo net, oder? Nee. Sou. Ech hu kuerz mäin Akku eragestach. Ja, okay, musse wierklech zwee Toads fannen. Oh Gott. An der Urwaldausstellung muss eppes sinn, okay. Ah nee, Geeschter. Ah nee, nach méi Geeschter. Era mat dir. Sou, ah den Toad dee kënnt wahrscheinlech bei dat Mammut do hannen hinner, och wann ech net weess wéi ee soss dohinner sollt kommen. Mécht hien d'Trudo dann och op? Nö. Nach méi Geld, okay, cool. Ech wëll un déi Truhe do kommen. Ah! Oh Gott! Okay, mir sinn einfach um Daach gelant. Hä, wou ass den drëtte Stär? Ah. Dat gëtt awer nëmmen en Juwel, ne? Jo. Hä? Mir Wéi komm ech dann un déi Truhe derhannert? Hä? Déck weird. Hä, gëtt et iwwerhaapt e Wee dohinner? Anscheinend net. Boah, wat kann man mam Toad man? Hä, dat ass lo d'Fro. Ah okay, den Toad kann net sou mat. Okay, da gi mer mol mat him einfach an d'Planzenausstellung. Da kucke mer mol, wat den eis do ze soen huet. Ah, hei ass och eng, anscheinend eng Truh verstoppt. Nice. Mat Money dran. Ech brauch eppes fir an déi Planz do ze schmäissen. Oder kann ech déi verbrennen mat sengem Feierholz? Äh, oder gëtt et e Raum wou ech lo nach net war oder wou ech hi kéint mam Toad? Net wierklech, ne? Hm. Oh, hei huet sech awer e bësse eppes geännert. Ey, hie klaut de fucking Toad. Kann den Toad vläicht do uewen eppes triggeren? Ah, jo. Ah, ech brauch déi zweet Toten awer. Okay, Moment, dat ass Blödsinn. Mee dëse Raum ass nach donkel, wäerten elo och Geeschter op eis waarden. Moin White Ghost LP, ça va? Nee. Bon, dann kucke mer mol ob nach e Poulet do ass. Mir geet och gutt. Merci fir d'Nofro. An et ass e Poulet do, mee hei ass keen Teleporter, ne? Nee, hei kann mer eis net teleporten. Äh. Ass dat Holz nach hei wat brennt? Dann hunn ech dat, jo dat brennt nach ëmmer. Ah mäi Gott, verschwann. Ech probéier lo déi Planz einfach ze verbrennen, obwuel dat geet jo guer net. Nee, dat geet jo guer net. Okay, wou kann ech... Also, ech bräicht vläicht nach en Eemer. Mee ech hunn och lo keen Eemer gesinn. An e Buch hunn ech och nach net fonnt. ech mol enk an deen Arctic-Raum kucken, ob deen Eemer mat de Fësch do vläicht benotzt ka ginn. Ne, anscheinend net. Ok, mee dann ass iergendwou iergendeppes unsichtbar, awer definitiv. Bon, den Toad wëll, dass mer an dee Planzeraum ginn, mee e mécht awer näischt dobannen. Ah sou. Stierft hien um Toud? Nee. Déi Planz déi muss genetzt ginn. Ok, da loosse mol op d'Kaart kucken. Vläicht muss mer vu baussen iergendwou hin. Gi Saachen déi dobausse gemat. Ech gi mol ganz raus mam Toad. Vläicht ass do jo iergendeppes. Warte da mam Tapis ass der gewiert. Ja, okay, d'Foxestation, mee de Moment ass déi net verfügbar. Den Teppich kann een och zesummerullen. Ech verstinn nach ëmmer nach net de Sënn dobäi, mee ok, et geet. Hm. Ja, do brauch ech déi zwee Toads. Dat huet kee Sënn. Jo, da gi mer mol an dee Raum, deen eis ugewise gëtt, an dann. Räim ginn. Also iwwert eis misst nach eppes sinn. Okay, do, do brauch man definitiv dat... Brauchen eppes fir ze netzen. Jo, awer am Äisraum gëtt et och Waasser, ne? Gi mer kucken, ob mer do Waasser oder sou fannen. Soss muss am Mumie-Sall jo iergendeppes leien. Ech weess och net wéi een do hannen hinner kënnt. Ja, da gi mer mol bei de Sand kucken, well déi aner Raim hu mer eis lo all ugekuckt. Am Sand ass bestëmmt iergendwou en Eemer verstoppt. Ah, hei brauche mer och Waasser. Ah, an do ass eng Truh. Ah, Moment mol. Ja, mee, hä? Gëtt et anscheinend ee Raum, dee mer nach net betrueden hunn, vun deene Portaler? Ah, das si Ballonen. Hanne si Ballonen. Also den Eemer ass sur unsichtbar. Mee wou deen ass, uff. Ex an der Kichen. Also an der Kichen, dat ass jo dat Logescht. Vläicht och dat Kachdëppen do iergendwéi. Ja, mee d'Karteppe kann ee jo net mathuelen, hä? Dat ass jo dat Weird. Oder kann ech dee Pulli mathuelen? Nee. Ech kann de Professor Iget net uruffen, ne? Nee. Anscheinend net. Hm. Dann hänkt mer lo grad bëssen. Ech kann hei och kee Fësch mathuelen, oder? Déi déck do, déi aus dem Waasser kommen. Dat wär jo elo de Witz. Nee. Bah, déi eenzeg logesch Déngen, déi et nach gëtt, ass den zweete Stack, mä wéi kommen ech do erop? Ouni déi Trapen ze benotzen. Ah, kuck mol do. Hä, do ass iergendeppes verstoppt. Ah, nëmmen eng Spann. Ah, wéi sad. ass grad ultra weird. Ech weess net wou ech nach soll sichen. Okay, anscheinend gëtt et en Eemer am Mëttelalter-Abtei. Hä? Hu mir deen wierklech net gesinn? Na, looss mol kucke goen. Dat wonnert mech zwar, well do ware mer jo awer och kucken. Mee anscheinend gëtt et do en Eemer. Wou zum Däiwel verstoppt sech dann hei en Eemer, wann ech glift? Ah, oh Gott. Ja, nice verstoppt. Okay, wat sinn elo déi zwee Räim, wou mer netze mussen? Äh, den Dschungel, fir déi, déi Bommen do fräizeschalten an... Ah, stimmt. Do ass nach eng Platz. Okay. Gi mer mol direkt déi Planz man. Wat kréie mer dann hei Schéines? Ah, en Juwel, jo, okay. Sou, da komme mer jo elo mol weiter, kréie mer mol den zweeten Toad mat. Okay, anscheinend geet weiter. Okay. Ah, mega die Pro Internetproblemer, Mann, wann een no enger Woch gestreamt huet. Das ist lächerlech. Okay, lo muss man an deen een Raum bei den zwee Toads. Wou ass lo deen een? Ah, do. Kommt op zréck. Den anere Wee. Oh, Boot haut och nach op. Oh, de Bug gräift eis och de ganz Zäit un. Alles der Rei no mol. Dass mol déi Schreckgeeschter lass ginn. Okay, een ass schon mol fort. So, elo nach de Bu. Da komm mol heihinner, do kriss de Streech. Oh, puh, nerveg Missioun, Mann. Egal, gepackt. Denken ech mol. Ah, da kommt drop, mäi Gott. Kréien déi dat elo wierklech net gebak, do zu zwee déi Trap rop ze kommen? Scho mol gepackt. Eng Stonn hu mer gebraucht fir déi Missioun. Mäi Gott, Mann, wat eng Zäitverschwendung. Hu mer da Schéines geaangelt. Wo ist mein Zug? Ah, nee. Mario? Okay, lo ass et offiziell. Si hunn tatsächlech dem Mario do gegönnt. Das ist kein gewöhnlicher Buhu. Ist das etwa Gütiges Gruftegeheule? Der Meister der Illusionen. Die ganze Schurkerei war also sein Werk. Und obendrein hat er irgendwie auch noch deinen Bruder entführt. Ich bin sprachlos. Okay, Zugausstellung, do muss mer lo hin. Do schéint e heftege Bosskampf ze ginn. Dann let's go! Hoffe mer mol, dass mer dofir lo net eng Stonn brauchen. Lafe mer mol dohinner. Okay, hei feelt rëm d'Dier. De Grond. Oder ass dat déi ëmmer fort? Déi schéngt ëmmer verschwonn ze sinn. Ah, domat kann man Trap dréinen, okay. Wirklich ein praktisches Treppchen. Dann los auf zur Zugfahrtausstellung. Okay. Soweit ich weiß, ist die do, ne? Oh nee, Scheremgeeschter. ass souguer den Teleporter. Oh Gott. De Raum ass jeeweils weird. Ech weess mol net, ob ech an deem Raum mol iergendwann war. Ech denke awer schonn. Oh, dat ass e ganz normalen, lel. Wat? Dee schléit mech einfach kaputt. Okay. Hä? Da ass eng Dier. Ah, ech verstinn. Ok, sou komme mer egal wéi, mir kommen anescht net an deen Zuchraum. Oder net? Hä? Bon, ech gi mer mol eppes Schwéieres sichen. Und zwar den Eemer, gefüllt mat Waasser, I guess. Ja, lo steet den Eemer natierlech sou brav do. Ah, mir mussen ëmmer nach dat blot Buch fannen, stëmmt. Dat ass och nach verschwonn. Ah, dat ass an deem spezielle Raum do. Ech ka mech wierklech guer net méi un dee Raum erënneren. Keng Ahnung, wat do dran ass. Okay, anscheinend nëmmen e Schëff, wat hei dobaussen hänkt an et geet nëmmen ëm dee Kristall. Okay. Okay, nice Geheimnis trotzdem. So. Wat ass dann hei ënnen nach? Okay, kommen ech do iergendwéi duerch? Anscheinend net. Déi ass jo wahrscheinlech zou, ne? Ah, dat ass souguer eng falsch. Oh nee, net rëm den Blödsinn do. Ah, nee. Okay. Dofir kann een och nach iergendeppes kucken. Okay. Dat ass éischter Final-méisseg. Äh, gi mer, komm mir ginn einfach dat anert Portal och schonn aktivéieren, ier mer bei den Zuch ginn. Falls dat geet, mee ech denke schonn. Oh nice Herzer. Gimme. So, war das hei dran? Ah lol, kuck mol do uewen. D'Buch ass do. Oh, d'Buch verstoppt sech do. Okay. Ah, hei si mer am Mëttelalterraum. Okay, cool. Okay, da komm mir ginn d'Buch mol einfach sichen. Hei ass de Raum wou den Teleporter dran ass. Den Astronautenraum, okay. Do brauche mer och Feier. Warte mal, wat ass... Stimmt da eppes mat der Fakel net? Nee, déi ass awer ganz normal, okay. Äh, okay, Mario Galaxy. Bon, ech denke mir ginn eis mol dat blot Buch sichen. Dann denke mer un d'Feier. Okay, a wéi kréien ech dat elo dozou mer d'Buch ze ginn? Hm. Okay, da gi mer mol Feier sichen. Feier kréie mer andeems mer hei e Bamstamm mathuelen an do an der Wüste do eis Feier gönnen. Elo gi mer Rocket Science maachen. Mécht déi Rakéit elo eppes? Keng Ahnung. Oh, ah okay, lo ass eppes geschitt. Nëmmen e Geldgeescht? Oh, dat wär jo domm. Scheint, lol. Hä? Iergendepps muss awer nach mat dem Déngen do op sech hunn, oder? Ja, da vläicht an der nächster Missioun, keng Ahnung. Ähm, wat ass da schon wieder dat anert Rätsel? Ah ja, d'Buch. D'Buch wat mer net kréien. Dach vun hei uewen awer. Mee och do, dee Ballon, un dee komme mer och net. Mir mussen iergendwou dee Ballon hierkréien. Deen ass jo am Pharao-Déngen. Hä? Ah, dat sinn déi domm Käferen, okay. Boah, ech denke mir ginn elo mol einfach bei déi Zuchstatioun. Oh, hei si Ballonen. Ah. Okay, da waart mol. Da kann man awer dat Rätsel man. Ja, soss ass hei näischt. Okay. Am Mëttelalterraum kann man nach eppes fannen. An hei beim Mammut och. Ah, dat Mammut ass lo guer net méi do. Sou ass dat, okay. Okay. mer kuerz do ran. Jo, dat ass do wou mer hi wëllen. Da mol lass. Ah nee, mir sinn nach net ganz fäerdeg. Oder dach? Keng Ahnung. Verwünschter Lottergeist, ohne das Buch kommen wir hier nicht durch. Westflügel, okay, let's go. Äh, ah, dat heescht, deen ass theoretesch an dem Zuchendingens do. Ah, do sinn och nach zwee Räim, stëmmt. Ah, hei komme mer net erof, oder? Ah, doch. Ah sou, déi muss een, ah. A wéi fannen ech raus wéi eng Këscht richteg ass? Hä? Gëtt iergendwou en Hinweis? Anscheinend hunn ech Strich gemat. Ah, et ass nëmmen e Geldgeescht. Oh Mann. Sou, schéi ran mat Äerch, nice. Dat ginn och nëmme Suen. Okay, da si mer hei fäerdeg, anscheinend. Äh, muss mer an d'Astronautendénge goen. Äh, schéint anscheinend och e Boo derbäi ze sinn. Ah, hien ass lo um Planet, okay. Okay, cool. Ah, lol! muss ech maachen? Ah! Okay, okay, ech muss se fannen. Okay, wann e geschoss huet, dann ass en net méi geschützt. Oder dach? Ah, okay. Oh Gott, wäsch. Komm Mann, roude Beräich, let's go. Ja Mann, dat war schéin. Oh Gott. Uechtzéng, let's go. Yes! Ech wollt déi Häerzer nach hunn. Lol! De Bamstamm taucht einfach op. Okay. Gutt. Dat wär da gemat. Da kréie mer elo Spaass. Keng Häerzer méi, ne? Okay. Ah ne, Schreckgeeschter. Äh. Ah Gott, Mann, ech weess net wat méi nerveg ass, déi Schreckgeeschter oder déi déi mech hei dauernd beschmäissen. Scheisse. Na, Mission Neustadt, dat kann jo net wouer sinn. Ass lo wierklech alles muss ech nei man? Oh, wéi lächerlech. Ja, okay. Dat demotivéiert ee bëssen, mee bon. Jo, bon, ech rushen zwar elo dann einfach, well, keng Ahnung. Ja, an deem Raum ass jo näischt. Let's go. Bon, elo mer zwar net voll Liewen. Mee bon, muss mer halt iergendwéi packen, keng Ahnung. Ginn d'hei vläicht nach iergendwou. Ja, zéie mer nach méi Liewen of, nice. Ah, da kucke mer mol eis net treffen ze loossen, wat zimlech schwiereg ass, mä bon. Mhm. Luigi, Luigi, konntest du irgendeine Spur von Mario entdecken? Guck man, den een Kampf do huet eis d'Missioun kascht. Oh, ass dat lame. Ass dat lame, mee bon. Problem ass, d'Shanka ass halt an där Arena verstoppt, wat déck domm ass, mee bon. D'Kristaller hu mer trotzdem, oder? Ach, keng Ahnung. Okay, also elo kréie mer et mat deem Zuch do ze dinn, anscheinend. Ah, Gleisgepolter. Anscheinend schon de Final Boss. Oder? Dann let's go. ech dat elo triggeren? Gëtt et hei iergendwou eng Schank? Nö. Ah, okay. Jo, bah, mir sinn bal fäerdeg. Ech mengen, ech hunn nach 3 Missioune viru mer. Dann si mer mat Luigi's Mansion duerch. Ah, salut awer am Stream. Oh Gott. Anscheinend kämpft man gegen den Big Boo. Okay, ech hu guer keng Ahnung wéi dee Kampf geet. Ech, ah, ech mengen dee muss vun der Lokomotiv do iergendwéi getraff ginn, oder? Ah ne, anscheinend net. Ah dach, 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 dach. Ja, dee muss an déi Lok do gehäit ginn. A wéi et da weidergeet, hunn ech keng Ahnung. Ah, ech muss an de Käfeg do spären. Ja, okay, okay, okay. Sou, ran mat Iech. Okay. Ja, okay, iergend sou eppes hat ech nach an Erënnerung an et ass genau dat. Okay. Da kriss du elo erëm. Oh nee, gemisst. Ah, da mécht en dat komescht Déngens. Und das ist erëm geplatzt. Oh lol. Ah, bei der Attack kannst du auch onbewusst. Okay. Oh nee, gemisst. Ah, den do flitt awer elo an de Käfeg. Yes, ran mat dir. Ah, erëm gemisst. Upsala. Sou, elo awer. Aua. Nach 3 Buen. Dat packe mer jo wuel iergendwéi. Oh lol, ass selwer, den Idiot ass selwer eragefuer. Lel. Yes, nëmmen nach een. Wou ass deen? Moment Ben, ech ka grad net den Text liesen. Ach. Lo geheit sech selwer virun den Zuch, why not? Sou, an de Prisong mat dir. Ass bei Monopoly verluer. Ah, anscheinend awer net. Wat? Nach ëmmer net getraff. Okay. Äh, ja. Oh, lo awer, komm, ran. äh. Wat? Wéi ass de lo net geflunn? Ah, well ech keen A gedréckt hunn, oder wat? Ah. Deen wëll anscheinend wierklech keen Zuch fueren. Dach, lo awer. Ah! Hallo? Luigi, eines steht fest, das war nicht König Buhu. Ah, no shit. Frechheit, dabei wollten wir ihm doch nur ganz friedlich einen Hinterhalt stellen. Entfliehe dem Hinterhalt. Auch mal gepackt. Okay. Honnert Häerzer verluer, also mir sinn enk gestuerwen, geil. Alles in Ordnung mit dir? Ich hätte es besser wissen müssen. Sicher war die 3D-Aufnahme bloß inszeniert, um dich herbeizulocken. Dies bestätigt meine Theorie, Luigi. Buhus machen Ärger. Viele Buhus machen viel Ärger. Aber dank deines Mutes ist dieser Spuk fürs Erste vorüber. Ganz schön schlau von dir, die ganzen Buhus in den Modellzug einzusperren, mein Lieber. So konnte ich sie allesamt mit einem Schwung direkt in den Git-Speicher verfrachten. Okay. Boah, mir mussen enker zréck an d'Druckschloss. anscheinend ass de König Boo nach ëmmer do. Luigi gegen alle. Oh, dat kléngt schonn nees net gutt. Äh, nee, dat kléngt guer net gutt. Ja, dann let's go. Ja, op der Terrass ware mer nach net. Mir hunn awer scho ragekuckt. Dann let's go. Suche die Terrasse ass d'Trap scho richt? Nee, nach net. Sou. Och hei gëtt et keng Schank, vläicht iergendwou? Nö. Oh mein Gott, wéi en sech freet. Oh nee. Okay. Spukschwere Not. Die paranormalen Werte haben sind geradezu explodiert. Luigi, die Lage ist ernst. Das Portal muss warten. Wenn wir nicht eingreifen, riskieren wir den Untergang unserer ganzen Dimension. Ich habe die Spukherde auf deiner Karte markiert. Gib ihnen Saures, Luigi. Ah, okay, also si mer sou eng Art Boss Rush lo. D'Musek ass awer cool. Okay, verschwënnt, feelt eng Statue? Nö. Jo, ma dann gi mer mol an dat Getümmel eran. Schönen Portaler dofir. Äh. A wéi era muss mer den Mondausstellung zum Beispill, ne? Yes. Oh nee, natierlech da mat Schutzschild. Oh, da sinn der nach mat Schutzschilder. Muss mer oppassen. Hä? Deen een huet einfach opgehal mat schloen. Déck lol. Oh nee, do kënnt de Stiwwel. Do kënnt de Stiwwel. Oh nee, aua. Ja, dee mam Stiwwel ass scho mol manner geféierlech. Mee, oh, mir verléieren ze vill Liewen, Mann. Gëff mer Häerzer, please. Oh yes, Häerzer. Äh, et ass nach een hei, ne? Nee? Nee, ass anscheinend propper. Okay. Ah nee, ech hoffen där sinn der lo net ze vill hei. Okay, dat ass een normalen, mee trotzdem. Déi kënne relativ geféierlech ginn. Oh ne, d'Häerzer sinn ënnert der Trap gespawnt. Oh, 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 lo gëtt et geféierlech. Ja, allen zwee, let's go. Komm man, nach eng Kéier. Yes! Oh. Schafft an der Karte. Ja, ja, ja. Ech brauch elo mol Liewen, Mann. Oder eng Schank. Hä? Ass de Bu heibannen? Gesinn ech lo Geeschter oder war de Bu lo grad heibannen? Bon, egal. Wou muss mer dann hin? Erdgeschoss, den Dschungel, okay. Mir hunn nëmme 25 Liewen, Mann. Mir brauchen onbedéngt Häerzer. Ach Gott. Bitter, Mann. Ich hoffe, den droppt Herzer. Ja, en droppt Herzer, mee déi spawnen natierlech ausserhalb vun der Map. Oh yes, wéinst e bëssen Häerz. Am Dschungel fest, im Dschungel gel. Boah, ech gi mol an de Ritter. Ah, am Ritterdéngen nervt bëssen, ne? Do hunn se Rüstungen a sou Schäiss, ja. Ja, okay, dat war schon mal elo e gudde Run. So, äh, Dschungel. D'Kichen ass och befall. Ah nee, net déi blöd Worfgeeschter do. Ech mengen do wou giel ass, ass ëmmer de Boo mat derbäi, oder? Gesäit sou aus wéi. Ah nee, ech muss bei déi. Hä? Däerf ech do net ze laang waarden, oder wat? Ech gi mol bei de roude Raum. Ech weess lo net firwat. Oh nee, sou fette Geesch, Mann. Ja, droppt natierlech keng Häerzer, Mann. Komplett lächerlech. Ass den Raum do uewe rout? Ech verstinn net firwat. Äh, merci fir. Ah, ech héiere schonn d'Mumien. Lol, een ass mengem Stöpsel einfach entkomm. Hallo mécht den Igitt och nach drop mat iergendengem Dimensiounsrëss. Na toll. Wierklech cool. Äh. Ech hunn nëmmen nach zwou Minutten. Oh boy. Ech hoffen, dass de leschte Raum. Äh, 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 d'Kichen hei, oder wat? Nee, Toilette. Ja, Spuckwerte sinn am Maximum. Wou muss ich hin? Wou muss ich hin? Ah, op d'Terrass zréck, okay. Uff. Oh nee. engem Eemer. Oh nee, da kommen déi Fett. Da ass rëm esou een staarke Geescht. Ok, dee gesäit eis anscheinend de Moment net. Oppassen, dee rouden. Herz, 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 Herz. Ah, die Mumie, Mann. Kannst du sich verpissen, wann mich kleeft. Herz, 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 Herz. Ah, net nach méi, Mann. Ech wëll déi Mumie mol endlech lass ginn. Oh, du, du Wichsbiest, du, Mann. Dee mam Eemer. Ah, natierlech kënnt da sou fette, Mann. Nach méi Zäitdrock, nice. So, nur nach du, oder wéi? Ech muss zee Zyklus nofalen ier ech saugen. Ah, mäi Gott. Hi Simon. Ja, ich weiß, dass ich keinen Knochen mehr habe. Ah. Absolut gestörte Boss Rush. Puh. Das war sicher deine schwerste Prüfung bisher, doch du hast mit Bravour gemeistert. Ja, do si vill Geeschter beisumme komm. Sou, lo kënnt den Final Boss, souwäit ech weess. Scheppernde Schrecken. Yes, lo geet lass. Esou einfach ass et net. Ja, dat ass rëm. Ah, déi mussen allen zwee um Teppich sinn, okay. Ah lol, déi rennt nëmmen eemol an. Okay, ich hab mat 3 Ritter ze dinn. Ei, ei, ei. Geht der nach duer? Nee. Den ee steet net um Tapis. no, it's a trap, ja. Ah, da kriege mer mat 4 Ritter, ah nee, mat engem fette, gell, ja. Dat ass och cool gemat. Ja, den probéiert es elo ze zerquetschen. Da mussen wir einfach den Tapis erofzéien. Ech weess mol net, ob et ee muss sinn oder allen zwee. Ja, et mussen allen zwee sinn. Okay, okay, okay. Ah, ech zéien, ech Idiot, schéin natierlech dee falschen of, Mann. Komm, ran mat dir. Keng Loscht méi op dech. Sou. Puh. Phase 1 gepackt. Mee ech fäerte mir sinn nach net ganz fäerdeg. Dings. Du hast es geschafft. Das ist es, das letzte Finstermundstück. Moment, ich versuche dich aus dieser bizarren Dimension rauszuholen. Los, Foxepotter, keine Zeit für Zickereien. Jetzt geht's ums Ganze. Uff, do stëmmt eppes net. Luigi ass net matkomm. Den arme Luigi. Buhahahaha, wer stiehlt sich denn da in meine Domäne? Ist es mein alter Freund Luigi oder Baby Luigi? Ach, ich kann euch nicht auseinanderhalten. Weißt du noch, wie du mich in jenem Gemälde eingesperrt hast? Ja, okay, lo schwätzt de vum éischten Deel. War das nicht ein Spaß? Für mich war es keiner. Und jetzt, da ich wieder frei bin, werde ich das allen zeigen. Ja, ich weiß, ich habe den Finstermond zerbrochen, dank meines neuen Kronjuwels. Jo, genau, am éischten Deel hat en nämlech eng ganz aner Kroun op, an déi hu mer deemools jo him ofgeholl. An elo, jo, ass en mat iergendenger neier do. Und nun, da die Geister des Nachtschattentals meinem Worten gehorchen, nun werde ich, ich alleine, schon bald Herrscher über alle sein, Gespenster oder nicht. Und du und alle deine Freunde, ihr werdet meine Gemächer für alle Ewigkeit zieren. Buahahaha! Right, lo geet et lass. Final Boss Zäit. Ech weess allerdings net méi genau wéi dat ganzt funktionéiert huet. Ech mengen fir d'éischt ass et mol net schlecht wa mer e bëssen ausweichen. Ja dat mécht am Fong emol guer näischt. Ah oder ass et wéi fréier? Waart mol. Nee, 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 dat ass et absolut net. Hie muss dech, ah, hie muss dat Dingens do op de Kapp kréien. Ja, okay, okay. Okay, ech muss en also op sou Schied locken. Äh. Äh, do uewe war e gewiescht. Ah, hei, kuck. Yes. Hallo, kann ech den asaugen? Keng Ahnung, anscheinend net. Nee, elo mécht en eppes Neies. Ah dach, okay, elo kann ech en asaugen. Oh jo, deen ass gutt agesaugt ginn. Hä, wierklech? Nach eng Ronn? Okay, nice. Okay, wat war dat elo scho méi? Keng Ahnung. ass mer elo egal. Ah, um Schiebepad ze spillen ass och sou Cancer, gell? Sou. Ech rutschen dauernd mam Daum rof. Mee dat Schiebepad ass sou en Dreck, Mann. Schrecklech, och bei Ocarina of Time schon. So, lo komme Blëtzer, oder? Hallo, mécht hie wat? Nee, genau dat nämmlecht, oder? Ja, okay. Oh, dës Kass ass eng relativ fett derbäi. Ei, ei, ei. Let's go. Kënnt lo rëm dat dommt mam Haus do, dat wär mega sackeg, man. Ja, anscheinend. Okay, let's go. Enker 100 Liewe fir déi lescht Phas. Nach eng Kéier, ah Gott. Ich géif se esou gär an deem schäiss Run cyclen. Okay, zermëscht dat Nike. Was de Schied? Ah, do. Keine Ahnung, wéi een aus den frecher Häerzer gewënnt. Hä? Komm elo? Nö. Dach, dach, et kommen der. Trefft. Nee. Gott, se hat d'Map einfach gewiesselt. Ah, du, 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 du könnt eng. Ah. Du. Ah, nee, du kannst ja nicht hin, oder? Oder, oder? Jetzt. Ja, komm, Jong, sprang. Ah ja, seng. Komm an. Blöde Schied. Ja, das steht drauf. Das steht drauf. Let's go. Zeng, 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 zeng. Ah. Gëff mer dat Häerz. Ah, d'Häerz ass net méi do. Oh. Komm, Mann. Du bass down. Ah. Woo! Nee, net easy, Steve. Nee. Et huet zum Schluss nach mega Nerve kascht. Salzpegel was increasing. Jo. Let's go, man. You save Mario! Dat gi schon mal léif. Oh. Doku. Ja, den Doku, den ass mega cool. Polter Pincho. Da kann de Luigi erëm chillen. Ja, dee lieft méi laang wéi een selwer. Oh. Zweehonnertsechzeg Häerzer verluer, holy shit man, mir sinn bal, mir si bal zweeanenhallef mol gestuerwen. Nice. Ja bon, Boo wollt net paréieren. Oh, mir sinn um Enn! Dat wor Luigi's Mansion 2. An domat hu mer allen 3 Deeler duerch hei op Lëtzebuerg, Team Lëtzebuerg. Ähm, ech kann net vill zum Spill soen, also näischt Negatives, net villes. Déi 3 Deeler sinn eenzegaarteg. Den 2 ass definitiv menger Meenung no dee schwächsten, allerdéngs huet en den Iwwerraschungsfaktor vill méi genotzt wéi 1 an 2, 1 an 3. Dat eenzegt wat e bëssen nervt ass halt d'Konsol op där d'Spill leeft. Deemools wollt ech et fir d'Wii U hunn, ass dann awer fir den 3DS komm. Wéi gesot, Den richtegen Experience mat der Steierung kriss de wanns de dat Zousazstéck do hues fir deen zweeten Joystick ze hunn. Also wéi gesot architekturméisseg ass et e bësse schued dass een et net richteg ëmsetze konnt zur Zäit vum dat vum 3DS halt. Mee am grousse Ganzen ass Luigi's Mansion 2 e mega gäilt Spill. Wéi gesot, ech kann jidderengem et uroden eng Kéier ze spillen. An vue que och wann een net vill Zäit huet, kann een all Level halt sou bëssen, jo, der Rei no do ofmarschéieren. D'Missioune sinn och net alleguer all ze laang. Zum Schluss huet sech elo e bësse gezunn, mee ok, ech hat och meng Schwieregkeeten, en plus ass mer de Stream puer mol ofgekackt. Mee musekalesch ass et halt och mega genial an och d'Bosskämpf si zimmlech gutt presentéiert, bis op den Äisboss, dee war e bësse langweileg well keng Musek do war. Mee allgemeng ass d'Äiswelt extrem schwaach, well se halt extrem kuerz ass aus guer kengem Grond. Ech verstinn zwar, et wëll een e bëssen de Spiller e bëssen trollen domadder, mee jo, am grousse Ganzen eng mega gäil, jo eng mega gäil Serie an den zweeten Deel ass definitiv och ganz anstänneg. Ech weess och net wien alles mat alles verfolgt huet, déi d'Spill lo nach ni gespillt hunn, mee dir kënnt iech jo elo och e Bild dovu man. Selwer spillen, selwer erliewen ass natierlech eng aner Saach wéi nëmmen nokucken, mee jo mir haten och vill Fans an deem Livestream derbäi, déi dat Spill wierklech feieren an als Nummer eent vun deenen 3 Luigi's Mansion duerstellen an ech kann dat ganz novollzéien. Ech si méi de Fan vun der Originalstory, also vum alleréischten Deel, mee och den 3 huet mech faszinéiert an den 2, lo wou ech en nach eng Kéier gespillt hunn, muss ech soen am Fong och deen ass zimlech gäil. Also et ass schonn schwiereg do säi Favorit ze Ze decidéieren. Waiting for Luigi's Mansion 4 or Luigi's Mansion Mobile App. Jo, ech hunn do e bëssen Angscht, dass et deemnächst och eng Mobile App wäert ginn, vläicht fir dat nächst Joer. Handy setzt sech halt ëmmer méi duerch. Mee bon, muss jo net direkt eppes Schlechtes heeschen. Jo, am grousse Ganzen kënnt dir elo nach eng Kéier schreiwen, wéi hutt dir d'Spill fonnt? An jo, dat war et halt. Dat war Luigi's Mansion 2. An wéi gesot, ween Interesse huet un där ganzer Serie, mir hunn den eent an den zwee an den 3 och um Channel, also einfach eng Kéier nokucken. Déi sinn allen zwee an engem grousse Livestream ofgehaakt ginn. Ech mengen Luigi's Mansion 3 ass en Zweeteiler, wann ech mech net ieren. Well et awer e bëssen ze laang ginn ass, déi 15 Stäck. Mee Luigi's Mansion 1 ass definitiv an engem Livestream gespillt ginn, 6 Stonnen ass kee grousst Spill, wéi gesot, a wann een et kennt, geet et och ruckzuck. Mat Motion Control an RR, jo, da looss dat mol komme Steve. Sou, ech soe villmools Merci un alleguer déi, déi haut nogekuckt hunn. An ech hoffen dir hat eng flott Zäit déi ganz Woch iwwer mat Luigi's Mansion. Villmools Merci fir d'Nokucken wéi gesot an jo huet Spaass gemat, war zum Schluss e bësse salty mee bon déi lescht Missioune sinn halt och wierklech net ohne. Vläicht schonn e bëssen ze schwéier, mee ech hunn och gelies vum Simon, deen huet mer geschriwwen, dass een en bessere Staubsauger kritt, wann een déi 20.000 Suen huet, an dat ass scho méiglech a Welt 3 ze hunn. Dat heescht, jo, hätt mer méi Sue gesammelt, eis méi an deene Welte beschäftegt, jo gutt, dann hätt mer warscheinlech och e bessere Staubsauger gehat. Gutt, méi kann ech elo zum Spill net soen. Sot, wann nach een eng Äusserung huet, da schreift et elo an d'Kommentare. A fir de Rescht wënschen ech iech dann e schéinen Halloween muer. An jo, nach e schéinen Owend. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao!